La vieja escuela. No, la familia. My boy, Carpas. ¿Vas a grabar esto también? Yeah. So, don't screw that shit off today. Que tuve mal la última vez. Bro, you see the video? You see the video, right? No, sí. No, es porque fui a comer antes. Estaba apenas comí. Bro, para eso. Mi pretexto. I'm fucking. Alright, bro, take care. I'm fucking recording you now, so. Ahorita me voy a poner otro video. Camisa blanca, güey. ¿Quién te dice camisa blanca? Nadie me dijo, güey. No mames, ahorita a ver qué pedo está. Ten, bro, ¿eres Miriam? Te lo regalo, está usado. Damn. Pero no está planchado. Nada. Deberías de plancharlo, güey. Lo regalo, ahí lo tiras después. Ya dijo, ya. ¿Chiquitines vienen? ¿Dónde está el Jeffrey? Este cabrón así apareció hinchado, tiene la muela así. Así hubiera venido a jugar y después se va. Un balonazo lo arregla. ¿Te interesa? ¿Cuántos somos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Está Y bien. el que lleva el equipo no viene. Ah, como siempre, temprano. ¿Y Richard? ¿No le has mandado mensaje, Richard? Concentra el cabrón. You ready? Okay. I'm not gonna play. You guys gonna play. I'm fucking ¿No tired. grabas por eso? ¿Por qué no grabas por tu phone en vez? Esto es mejor. Por quality. Sí, todo. Catches everything, bro, like you. You see, yeah, you saw the beat, right? Did you watch the video? So they got everything. No, no jugamos hoy. Ah, sí, digo. Los viejitos, hoy los viejitos descansaron hoy, güey. Sí, no estás viendo la edad. Allá no. Ya casi va para allá, güey. Yo lo voy a agarrar. O lo vamos a poner en el carro. ¿Qué tan que atrás ahí? No, 35 tiene que ser la edad. Pero lo que pasa es que van a pedir ya van a pedir identificación. Sí, ya. Con unos morados, quieren dos de Pero va a ordenar picante, güey, porque... No, sí puede. De 35 ya puedes. Pero que no encargas. Sí. La partida ya, ese no va a tener ni la edad. Es que le toca el jueguito y está ¿cómo se llama? El marica. Pero ese marica. No, el marica ya está viejo. Por eso le va a hacer la próxima. Que se halle más. Y Richard porque le gusta estar con los viejos, güey. Hay buenos equipos, ¿no? Hay buenos Sí. equipos veteranos. Los morados, ¿ya te El de... los morados? Sí, por 2 goles nos ganaron otra vez. Y no teníamos portero, el portero que teníamos. Pero si son bien veteranos o sea, Sí, tocan. Sí, no, pero no importa. Es un equipo bien hecho, ese equipo de los veteranos de los morados. Tocan un chingo. Tocan mucho. Y luego tiene a Rubén de portero. Sí, güey. Se avienta. Yo le hice un gol Ajá, lo que dice que no puedo creer que ya entre esa. ya casi estás en esa edad, güey. Es lo que digo, mi canal antes me iba a ir con los juveniles. Antes jugabas con los niños, ¿no? A 10, güey. Sí, güey, no puedo creer eso. Me da miedo, güey. Ya está doliendo la rodilla. Mientras no te duele la asiática, todo está bien, güey. Cuando me duele creo que va a doler. Va a caer, ¿y cuando cae nieve, güey? No. Ah. Ya no camino. No, mejor de una vez me retiro. Traer un balón, güey. Este balón, güey. Pero, Kevin. Órale,
güey. Oh, bueno. Vete. ¿Oh, sí? Nah, manches. Esto es del... La fogata, ¿no? Sí. También estamos igual, estás viendo, mira, cuánta gente. Tag Willy, ¿no? Oh, de veras, un Tag Willy. Willy la caga. Puto Willy. Oh, shit, Chapito. Venite con las kids, tío. Yo, he just bring a six pack. What the fuck? Es. 18. ¿Dónde estás? No mames, güey. Ya FBI. ¿Ah? Melon block. Oh, que no venías hoy, ¿verdad, güey? Ya me acordé. Sorry, bro. I forgot. Está todo. No, we about to. Wired, bro. Wired. Ah, sí, todos están. Varios faltaron hoy. Pero. Sí, aquí están, sí. Sí, pero lo que no llegó fue Jeffrey y. En de Chiquitines. You got the number, Chiquitines number? Yo les pregunté, no me dijeron nada. No, llegó uno nomás, el otro no. The one he plays, he's not here. He got his what's it called? The teeth. His teeth like I think bounce or something. What were you doing? So What were you doing? yeah. Well, anyway, we got keepers, so we'll see what happens. 'Cause you know that's a good team. Sí. So vamos a ver qué tal nos va. Ya. Dale, cualquier cosa estamos hablando, ¿ok? Ok, va. Yo, I forgot Willie's not coming today. What? No, he don't. He went out. No, ni Willy. No. Él salió, yo me acuerdo que me había dicho que no iba a venir hoy, ya. Oye, el otro. Los chiquitines. I'm about to call them. La cara hinchada. Because ¿No dijiste que iba a he's smacking them in the face, yo. Y cuando fui, no puedo. They smack them in the face. Bitch, you don't do the pics as good. Bang. Pelón, vas a jugar vos. Nah. No voy a prestar la camisa esta. ¿Ya está ¿Puedo ahí? jugar, güey? ¿Cómo te ves? Necesitan refuerzos, güey. Cool. Sí. They got Luis right there. They got Luis. Digo That's que no iba a it. venir. Ahí está. He's recording, bro. Good. Oye, ¿a dónde? No, I didn't expect Wait. to edit it. ¿Media o qué? ¿Defensa? Déjalo con el Luis en la defensa. Güey. No, Pollo doesn't fuck around in the ¿Defensa, verdad, también? back. Pollo doesn't fuck around in the back. You can put him in midfield. Like, but every Try time I it. go over there, Like front of the two defenders. I'd rather put him in midfield. Yeah. Who? Well, yeah, Pollo? yeah, Okay. Go on. Jeffrey, para atrás, ¿no? Yeah. Jeffrey, ¿defensa o media? No, no, up. No, ajá. Ya mejor empezamos marcando bien y ya que entren. Yeah, hay que jugar como siempre. No hay que dejar. No. Al principio no tenemos que nosotros atacar. Tenemos que dejar que vengan hacia nosotros. I say we gotta be up by 3 goals so we can... No, no. ¿Quiénes son los desesperados de meter gol? Ellos, no nosotros. Subs. Hay que dejarlos que ¿Te vas a jueguen. cambiar? ¿En verdad te vas a cambiar? No. ¿Qué tal juegas un rato? ¿Qué tal juegas un rato? No traje short. Quiere pagar arbitraje. Yo, Alex, what's up, bro? ¿Cómo está? Mira, hasta tiene Hello? cámara y todo. Yo. Eso se llama familia. No, ellos juegan contra otro equipo. ¿Hay otro partido después? ¿No? Hay dos más todavía. Estamos temprano. Yeah, we early, yeah. What the Let me go back to Let me tell you, we will. Déjame decirte que eres el. There's games after us. Yeah, there is games after us, yeah. Nosotros seguimos, ¿verdad? Yeah, we going after this. Ok, ya me espantaste, bro. Matter of fact, that's me. I mean, I'm about to go back to work. I thought you was talking about that. There is another game stuff. No. This is the replay after this game. Este va primer tiempo, segundo tiempo. Second. Yeah, it's about to be done, though. Why? You scared? Palitarme. Bro, you just got here and Ah, que no me puse el... that's por eso que lo regaño, viste en el video. Fucking carpas, where you fucking at? What? Cámbiate, apúrate.
Chapito, what the fuck is wrong with you, bro? Estuvo gritando después de una noche de... No, he was doing something else. So there is 2 more games after us. Lalo, you ready? Yeah, I'm ready, bro. I'm ready, bro. I got everything on right now. Just no cleats. Who got clicks? You gonna play in the work shoes? Yeah, what size? Non-slip, non-slip, non-slip. Was it? Oh damn, nah, too big for. No, the rest of them. I got them in my bag. Don't worry, boys. I got them in my bag. Yeah, what's up? Yo, Adrian, he was fucking messing with us, right? Is that the one that's in the way for you to turn in? No, the other Adrian, the Rivas. Oh, Riva. Damn, what happened to him? Is he coming back? Nah, he was saying like he gotta fucking clean the snow with the We'll see. he was bushing it. I think it'll work. We'll see if not. We'll do something. We'll break it apart. What? That's new company outside there, ain't it? Yeah. Oh, 10, that's right. No side? ¿Cómo estás? ¿Todo bien, güey? ¿A quién juegan? Oh, ya jugaron. So what? Why don't bring your shirt? I really use my shirt. Bro, we gotta get new uniform. Why? Cause no one has the fucking shit. I mean, Yo lo tengo. Yo tengo de México y los de Chapito. because you're the only one took them. What? Yo, you're a video now, yo. No sé. Chapito, give me the. No, I'm not saying you rata. I'm saying like you got all the fucking shirts. You keep it for you. Voy a hacer una como la de Juventus, ¿te acuerdas esa vez que hice? Yeah. Yeah, we should do that. Sí. Era tan buena. Ese es el coach. Dice que el coach. Why? Okay, we just buy all white shirts. No, porque quieren que me consiga turno, porque con este otro equipo no hay muchos You jugadores. want to play with us? Dale, ahorita. You want to play now? Sí. Let's do it. Yo hablé con No, it's alright. You can switch teams. As soon as you're not playing with the other team, like after this game, it should be fine. Yeah. Nosotros no tenemos jugador. Oh, there you go. I don't need to be dressed up, bro. Está. There you go. There's another player. ¿Qué juegas? Midfield? Cámara, mi Dino. De media para arriba, lo que güey. ¿Quién más? sea. De media para arriba. We need striker, so we can put him in striker. Who you gonna put a striker? Solamente que las playeras, eso no. No tienes una white shirt. You don't got another shirt. No, quiero ver qué. They got like Aquí no te multan si no maché el uniforme. ¿o sí? No, todavía no hay problema. Pero hay que saber qué camiseta traen ellos por el color. we gotta get. I was gonna say let's go buy a new uniform. Let's see who's coming and see like if we can get like at least like the shirts only. We don't have to buy the whole series because nobody brought the shirt. Look, the shirts. Sí, Carlos. ¿Por qué me pones de ejemplo? Nunca los trae, güey. Because Carlos, he Yo never lo get tengo, la verdad me gusta porque Yo. no tiene bolsillo. No tiene Pero ¿para qué quieres bolsillos? ¿Qué te vas a esconder el balón en el bolsillo? ¿Ves por qué te regaño, güey? I'm sorry, pa. Yo, look, Luis got the fucking, what was the shirt? Fucking, Alex es el único que viene vestido de Para nosotros sí voy a venir formal. Bro, if we get the shirts only, we don't have to, whatever you want to fucking wear with the shirt, I don't care. I mean, no, si la cambias al revés, ¿es blanca? Yeah, flip it, just the other side. Los otros son azules, creo, ¿no? Creo que sí, o greens. I'm not sure. So we can get a shirts only. We can, ¿Seguro? yeah. I was trying to get like contact one of the guys that have it. So asking ¿Se for. los roben? No, ¿verdad? What? ¿Quién se va a robar esas mierdas? Ay, apenas las compré, güey. I just went to it. Güey, pues también te compras. ¿Vas a jugar, güey? Who? ¿De qué?
Yo soy el goleador. Chicharito. Dijeron que Del 9. estamos... Del 9. He want to be a keeper. ¿Y Lalo dónde? So no, Lalo he about to be work now. Yo. There you go, keep it today. I'm going up front. I'm going up front. Chicharito, ¿no? Yo. That's the case. Put me up front. You get it. No, I'll guarantee you I'll score a goal before you. a ti te ocupamos atrás. Yeah, what the fuck? Vamos, guys. Let's do it. Llegaron. I don't know. I saw them, few of them. No, el otro equipo. Hay que calentar. Digamos que, como quiera que haya adentro, güey, hay que ver. Como quiera, no importa. Y entonces, Kevin, ¿cómo quedaron? Ganamos, pero no sé cuánto. Ah, está bueno. Hicieron un pinche rasguñón. Ah, la verga. Ese güey no siente nada ya. El árbitro, cochino, el árbitro. ¿Quién, el árbitro o el jugador? Uno de los dos, no puede ser los dos, güey. ¿El balón? Lo tiene. Cansados. Ponele 4 nomás. ¿No llegaron? Who? I don't know. I saw some few of them. ¿Contra quién iba, pelón? ¿A la familia? ¿Cómo está? Ah, no, eso ya no viene. ¿No llegan, cree? ¿Por qué? ¿Muy tarde? Eso ya no te viene. ¿Quiénes son los que juegan? Víctor y... Nah, te juega Chona. Pisadito que le dicen Ronnie. Oh, ya sé quiénes son los... Ok, el de equipo. color azul el equipo. El equipo de macho. Sí, ya sé Aquel quién. que llevaba Sí, pequeñeros sí. afuera. Ya sé quién es. Oh, no están acá, sí. Yo pensando que jugaba Víctor ahí. No. Porque Víctor es el que... Ya, y nosotros con las ganas de jugar. Qué mierda. Ahora que trajimos trajimos a las bestias para soltarlas. Vale, verga. A ver. Sí, ya sé quién es la familia. Y yo pensando que era, pero ya me acordé. Los confundí, los del equipo de Víctor. De lo mío, personal. Vamos a cacarear, ven. Vamos a darle. Y mi cuñado se le metió un dolor aquí, en el páncreas. Y como yo estaba en la casa viendo película, agarré para el médico y hasta ahora vine, muchachos. ¿De qué? Pero este juego está suspendido. Sí. No Vamos viene. a cacarear ahora. ¿Cómo así, maní? No se presentó el otro equipo. ¿Por qué, maní? No sé qué pedo. Hay que ver Piden con- juego, no lo que hay que sacarlo. Hay que agarrar esos cascos y volarlos de una vez. Vamos a hacer una cacarita. ¿Quién va a pitar? No, eso es sin árbitro, cácaras son sin árbitro. No, hay que pitar a alguien porque si no... Si me pagan, entonces sí pito. Pero el dinero no lo es todo, estamos en Hoy vivo. estamos vivos aquí está todo saliendo. Eso... No, pero sí. Eso va para arriba, eso como quiera. Ahorita Vale, toca. Si no viene el otro equipo, No, you got it. All right. Number No. 7, right? I got you. ah, Su. Oh, Cristiano Ronaldo. Y sí, déjame decirte que fan de No, pero yo- Real Madrid. Yo vivo en América, yo soy de Messi, puñeta. Pues, coño, arrímate para allá, entonces. Tú me estás dejando a todos los dominicanos mal, déjame decirte. de verga. So we gotta play like pick up, like the other team is not gonna come in. I know who already. I already know who's the team. The one that like play really bad, like ellos juegan bien. Es un blue team. Uno de ellos jugaba con nosotros allí en los jueves. No. Dale, vamos. Yeah, I'm pretty sure you can fuck that. I don't care. Vamos a darle. ¿Dónde está Chapito? Ahí está Jonatangas, güey. Yeah, Jonatangas, get yourself in here. Bro, come on, bro.
Play with the fucking Crocs you have. ¿Quién es el carnicero? Todo. Mira, barre y se lleva todo lo que encuentra. Vamos a jugar. Démosle. Yeah. Jonathan, come on, dog. Get yourself in here. ¿Cómo está tu hijo? No, bien. Ya tengo mucho que no veo a tu hijo. ¿Dónde que está metido? Están jugando en Cherry Hill. Oh, pero ¿y qué? Ya. Está bueno. Los tres están jugando ahí en Cherry Hill. Bueno, el grande está jugando en Cherry Hill, Mount Holly y en Marton. Ojalá. Viernes, sábado y domingo. Está. Qué bueno. Vamos. Vamos. Who? ¿Conoces al gallo? Yeah. No, let's play for fun. Fun? Yeah. I mean, he wants to play, so. No, está bien, jueguen. No. Vamos a jugar, vamos. Yo. No tienen equipo completo. Oh, never mind. Chapito, you're in there, bro. I'm going outside. Yeah, you could fucking, yeah. ¿Jugar un amistoso? Yeah. No llegó el equipo. Ya sabemos. Nosotros mismos. No, contra otros. Sí, que Fucking sí, last week, I forget today. Mamí tiene que jugar en otro equipo, dicen. no importa. Yo tiene que jugar. Ahorita se van a vengar todos con Catella. No creas que te puede cometer mi cochino. Oh. De todas las faltas equivocadas. Pásase la maní. Maní trae la magia. Era. Ah, el diablo. They say they want to play fairly. I don't know. A Chapito say that. Te la voy a dar todo a ti, pero tú tienes que meter gol. Porque yo no puedo correr. Ya yo estoy... Oh my God. No, hold on. Esa mierda. Yo, it was record that shit. No. Terminó con nosotros. Sí. Eso hay que agarrarlo. No dejarlo correr porque si no, se jode esta mierda. Yeah, pues a ti. No, pero entonces Chapito, ¿qué quiere hacer? ¿Dónde está Chapito? Fucking Chapito, I don't know what the fuck he's doing. ¿Contra quién? ¿Primero o ¿Contra quién? Ah, yo digo que juguemos entre nosotros. Yo digo, pero Chapito dice que quiere jugar. Sí, pues te digo, pero Chapito se quiere. I don't know, who wants to play against who. Jugamos, güey, ¿por qué lo vamos a estar afuera uno? No, pues es mejor que juguemos nosotros y don't matter. Whoever. Una práctica, ¿no? Yeah. Don't make me scream you again. You saw that video, right? There it is, Joe. I was living all the time, bro. Yo digo. What? Tú me estás diciendo algo y digo que ya no quiero que me griten. Yeah. Bro, ¿qué vas a hacer? How many there? Ahí tienen como 6 o 7. No, but I was talking about like why we don't play ourselves because we got plenty. ¿Quieres jugar contra AJ? Why you want to play against Es un them? amistoso. But I'm saying like También, güey, no. we here, Jugar igual. but don't matter. We here. It's like 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nomás son 4. Bro, we had enough for 6v6. Yeah, we got enough for 6 and 6, bro. Tu equipo, güey. Yeah, that's the whole team. Just make it happen. Our team. It's not this. How many you got? 4? I think 4. Check first. 1, 2. Where's the rest of them? It's alright. It's only 2. Let's there's play two. like that. Sorry, only It's two. alright. Only 2 of you. That's fine. I mean, we try to play our together like our team, like fucking. I bet. You're not going to clip me, right? Yeah, no, I'm not body cutting anything. I will put it YouTube. This goes straight to the YouTube. hay que hagamos de poner el cuadro así como que íbamos a jugar hoy, para También, sí. Alright, so how are we mixing up the team? So how we gonna do it? Espérate. Ain't no way, DC, you betrayed us. Los que ya tienen la playera de México con equipo. Okay, está bien. Alex, agarra el equipo que vas a agarrar. Yo, GT. Yo, wait. That was. Chica, no tenemos que pedo. So, era Luis. We're gonna play, but we're gonna have another extra player. So it's not gonna be like only 6. We're gonna do like 7 at least, so that way we can everybody play. So, yeah, pero yo no voy a jugar, no importa, pero igual. Chapito tampoco está bien pendejo, no sé que se juega de portero.
Démosle. Me pongo portero yo, güey. ¿Seguro? I mean, do you want to play keeper or you want to play player? Mañana, güey, una semana. He's about to be playing the Chamba, güey, keeper. apenas. Que juega el Chapito ahí en No importa, no Yeah. importa, por eso. Get you this over there. Ay, no, Pero tú no este, te no, acuerdas de los jugadores grabados. Sí, yo voy a estar grabando como el Ustedes se árbitro. van a quedar aquí, este es el equipo de Acuérdate. ustedes. Hey, La cámara. They're gonna be playing like a team this side. So ellos es el who we missing this side? 4, ese pendejo no. Sí, también go over there. y el Kevin. No, but we need only one player. We need only one. 2, 4, 5, 6. We need only one. One more. One of you blue ones, go over there. Pollo, dale el pollo. No, pollo. Come over here. So make 7 in here. 1, 2, 3, 4. ¿Quieren que sacas o así están bien? No, yo estoy del equipo está bien así. Dale una, mira, Kevin, vete de este lado. Ahí están. ¿O quiere hacer un cambio? Whatever you want to do. Ok, pues agarra la maldita casaca ahí. Yo voy a ser el portero, güey. Yo voy a ser portero. No me dijiste que... No, es que hay un chingo, Te güey. tengo grabado, güey, la grabación, güey, no mames. Te voy a quemar, güey. No quieres ser como el Carpas, güey. Mañana lo chequé en repetición. How many you got over there? Chapito, ¿tienes guantes? Yo, Lalo. You got gloves? You wanna be a keeper? What about those gloves? Let it use the gloves for him. He needs gloves. Wait. Yeah, 7 against 7. I mean, yeah, let's do it. Fuck it. I mean, that's not fucking official. I mean, ref? Yeah, nah, not a ref. I'll be fucking here. Don't worry about me. Oh, uno de los azules tiene que salir. One of you guys got to come up. All right, you're gonna be. No, 2, 4, 6, 7, 8. Yeah, they gotta be 7, 7. You 8. Yo, one of you guys, the blue team, one of you guys, you stay. All right, let's go. Tranza, no. ¿Todo chingón, güey? Aquí, güey, ya sabes. ¿Los traes o son ¿Eh? este tipo, los dos? Este de acá, la fogata. Está bien, está bien. No vino el otro equipo. So. Ya estás, güey. Cáele. Ya, ¿cómo te digo? ¿Todo bien? Why he don't, Chapito? Why he don't wear the penny? Está bien, güey, está bien. A la próxima sube más, güey. Edwin, put the penny. Bien.
Chill on me right now. Chill on me. Qué buena. Ah, casi, güey. Play, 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 play. Está bien, está bien. What the fuck? Oh. Oh, Chapito, no mames. I think he's off the cage. Go! He's not hot. He's not hot. The hell there. All right, bro. Oh, what a ball. Un poquito aguántala más. Tranquilo, ve a quién. Sube, ven, sube, tráela. Buena. Alex, sube. Alex, no te quedes atrás, güey. Luis, trata de quedarte un poco. Eso, ahí. Stop, stop, stop. Ah. Está bien, está bien.